Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq. Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanissatsinnut maanna piareeqqippugut. Unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput Kussak 45 Qasigiannguaninngaanneersoq. Taakku unammissavaat B-67 Nuumminngaanneersoq. Aqagu semifinalit ingerlanneqarnissaannut una unammineq annerusumik tassami sunniuteqarnavianngilaq, kikkunnullu semifinalissanersut inissinneqareerpoq. Aajukua Kussaap arsartui kisianni taakkununnga uggornaqisumik. Aatu Løvstrøm unamminermi siullermi seeqquni nikisiallallugu annernermi kingorna tassannga ippigisaqarnera annerulernikuummat Kussammiut arsartuini ilaanngilaq. Aajukua B-67-ip arsartui iligiittut, kikkut isersimanerat anisimanerallu malunnarpiarneq ajorpoq. B-67-ermiut arsarnerisa pitsaassaanut David Nielsen aana uani unamminermi dommeriusussaq. Tassalu unammineq aallartippoq. Kussak taartunik kiateqarpoq. B-67 tungujortunik kiateqartoq. Ari Hermann isertitseriaraluartoq. Tassa malugineqassagunarsuuvoq Aqqalu Zeeb Kussammiut arsartuini pingaaruteqarluinnartoq. Tusiappoq kimmimmini iluamik tummarsinnaanngilaq, taamaattumik tamakkersorsinnaanngilaq. Aqqalu Zeeb arsaattartutut ukiut kingulliit ineriartungaatsiarnikuugami aamma ukioq manna takutitsilluarsinnaasutut ilimanaatilerujussuanngoraluarami. Suu. Aammami ajoqusernissaanut tikillugu arsarluaqattaartorujussuuvoq. Suu. Uggornaannarpoq. Ajoquserninni pissutigalugu tamakkersorsinnaajunnaarnera. Aamma uku inuusuttunnguit Kussamminngaanneersut ukiut tulliuttut malinnaaffigissallugit assut nuannissamaartut tassaapput Peter Frederik Samuelsen, nummer 11 kiatilik, taavalu Søren Thorning Hansen, ulluni siuliini taakku aamma ajunngivissumik arsaqattaarput. Taavalu aamma Niels Jakob Hansen, Alapa Thorning, Liv Sandgreen, taakku semifinalimut angutinngikkaluarlutik taamaattoq killiffiat ajunngitsorujussuuvoq. Alapa Thorning isertitseriaraluarpoq målilli uniorlugit. Tassa aamma eqqaasinnaavarput Kussakkut ukua inuusuttuarannguullutik inersimasunut anguniuteqataanikuupput, taakkualu aamma unammeriarlugit ukununnga maanga Final Six GM-imut angunnikuupput. Tassa aamma ajunngilluinnarpoq taanna. Patrick Frederiksen, B-67-ermiut anføreriat. Assorsuaq timimigut nukittusoq qeqqata tungaani målip saavani inissisimaleraangami Kussammiunit taanna piareersimaffigineqangaatsiartariaqassaaq. Suu. Nammineq kaajallariarluni isertitsinngikkuni iliminut tunniussisussatut taakani qeqqani inissisimatinneqartarami. Alapa Thorning Ari Hermannimit arsaarneqarpoq. John Ludvig Sandgreen. John Ludvig Broberg. John Ludvig Broberg. Op. Sandgreenerpaaluugami. Kiimmeq. Atia nalunngitsigalugu nutaamik kiuliartaraluarpoq. Peter Frederik Samuelsen periarfissarsiorpoq. Aqqalu Zeeb. Periarfissarsiorpoq. Aammalumi tassa. Isertippaa Peter Frederik Samuelsenip. Uani unamminermi isertitarsiulleq isertippaa. Assut kusanartumik tunioraatipallakkamikku. Peter Frederikillu kimmimmini. Aap, aajuna arriillisinnaanera takuarput. Qanoq arlaleriallaqqittiginera. Suu. Kisianni tassa immaqa pingasuinnaapput Kussaap arlatsissamaataat. Suu. Uani unamminermi arsarsinnaasut sinneri ajoqusernikuugamik taamaattumik. Pingaartumik mumereernermi tamanna timimikkut malugingaatsiassagunarpaat. Sapaatiuppat normu femminngorniunnermi Kussak aamma N-85 unammisussaagami taanna unammineq aamma naligiiffigingaatsiarsinnaavoq. N-85 unammersuarnerit aallartimmata Kussammut ajorsarluni aallartilluarpallaanngikkaluarluni taamaattoq. Ullumi Nagdlunguamut arsarnerminni takutippaat iligiittut imminnut sungiukkaluttuinnarlutik. Suu. Massakkut aamma B-67-ikkut kinguaqqanerminni imaallaat aamma misilippaat kinguaqqallutik. Aatsaavissuaq unammersuarnermi soorlu kinguaqqasugunarpoq takullugu. Inuusuttuaqqat ukua futsalimi B-67-ip arsaattartuini assut akuliulluarsimapput. Tassa aamma ajunngivissamik taakkua David Janusenip sammisarivai, immaqa sungiusartagarivai. B-67 U19-inik arsaattartuupput. Taamaallutik aamma angutinik inersimasunik peqataatinneqartarlutik. René Eriksen Petersen. Bastian Rosing, René Eriksen Petersen, Ken Jeremiassen. Assut tunioratillaqqippoq. Minutsit sisamat sinnerlugit ingerlaarput, maani inersuarmi nalunaaqutaq uninngagami, aatsaat aallaqqippoq. Aallarteqqinngitsuuleraluaramikku aatsaat. René Eriksen Petersen. Tassa Kussakkut taartissatik agguataaqqissaarlugit immaqa atorluarniarsarisariaqassuuguni unamminermi taamatut siuaqqanertik illersorniassagunikku. Ilinniarfigingaatsiarunarpaat. Suu. Inersimasut futsalimi pissartanngorniunnerisa naggataarneqarnerani. Mikki Brønlund. Aajuna arriillisinnerani takussavarput. Una frispark pisariaqanngikkaluarpoq. Suu. André Hermann periarfissarsiorpoq John Louis Brobergimut. Niklas Thorleifsen. Tassa Niklas Thorleifsen isertitsivoq, B-67. Taasartillugu. 1-1. Tassa Niklas Thorleifsenip pikkoriffigisorujussuugamiuk qeqqaninngaanniit siumut aallartuusaangaatsiarsinnarluni arsaq aaqqittaramiuk iliminut. Taamaaliorluni taava salloqittaalluni anillaateriarluni måleriarluni. Kussammiut tunioraanniarnerminni iluatsitsinngitsut. B-67. Malik Hamari. Arsamik aallartitsereermat periarfissarsiorput Ari Hermann. Niklas Thorleifsen. Ajunngivissumik Niels Svane tunigaluarpaa. Ari Hermann måleriaraluarpoq. Målillu uniorlugit. Målkast. Kussak. Aqqalu Zeeb periarfissarsiortoq. Ari Hermannimik presserneqarpoq. Tassa. Pigisaqalaarnera malunnarpoq. Suu. Aqqalu pisarnerminit nangaanerusutut pissuseqarluni uani unamminermi arsarpoq. Suu. Neriunniarta taamatut arsartariaqarnera annerusumik ajoqusernermik kinguneqassanngitsoq. Uggornassagami sungiusarnera aamma uninngammersortariaqalissappat ajoqusernerup kinguneranik. Tassami qanittunnguami silami arsaaffiit sungiusarfigineqarnissaminnut piareertussaapput. Tassami Aqqalu Zeeb silami siukkaasarami aamma ulorianartut ilagivaat. Pikkorissorujussuusarami silami. Aana. Peter Frederik Samuelsen periarfissangaatsiarsuarmik pissarsigaluarpoq. Suu. B-67 arsamik ingerlatsisut. Tassa tusakkagut malillugit Kussammi siulersuisunngortut timersoqatigiiffik Kussak isikkami arsaannermi nunatsinni sunniutilerujussuartut inissisimanikuusoq siumut saateqqinniarlugu pilersaaruteqarpoq, taanna ukiut tallimat ingerlaneranni naammassiniagassaavoq. Tassa immaqa ukua inuusuttunnguit killiffiat ajunngivikkaluartoq kisianni piareersarneq aatsaat aallartippoq. Suu. Taavalu aappaagu Kussak timersoqatigiiffittut ukiut 75-inngortorsiortussaavoq. Taannalu timersornikkut aamma kusanartumik takutitsiffigiumallugu piareersaatit aallartereersimapput. Tassami Kussak taamatut pilersaarusiornera ajunngivissumik siunertaqarpoq. Aamma ukiorpaalussuarni timersornikkut siuttut ilaanniittarnikuullutik ingammik sualummik arsarnermi. Suu aamma nerrivimmi arsaarnermi bordtennisimi Kussak aamma tassa inuusuttuaqqani inersimasunilu sunniutilerujussuartut inissisimanikuuvoq. Alapaa Thorning periarfissarsiorpoq. Aammalumi torrallangaalluinnarlugu. Isuatungaaniit, sinatungaaniit aallartitsissapput. Periarfissilluaraavissungajappaa Laban Berthelsen. Aamma måli napasuat eqquinnarlugu assorsuaq arsaq eqqorluaraluarpaa. Søren Thorning Hansen. Suu. Aamma uteriartupallallualaavippoq. Suu. Inuusuttut taamatut akisussaaffimmik tigusillaqqittoq ilagivaat Søren Thorning Hansen. Minutsit 12. Amigaataapput muminnissap tungaanut. Peter Frederik Samuelsen ajunngivissumik iserteriaraluarpaa. B-67 sinaaninngaanniit aallartitsissammata. Arsaaneqaqqaalaarallarpoq. René Eriksen Petersen. Tassa. Aallartitsisuulluni. Målit. Sannerutaa eqqorsinnarlugu arsaq anivoq. Aajuna. Mikki Brønlund assut pikkorippoq. Suu, aamma arsaannerup silarsuaani ukiuni tulliuttuni qularnanngitsumik takusaarumaarparput. Unamminerit aqagu nalunaaqutaq pingasunut aallarteqqissapput. Semifinalimi siullermi unammissapput B-67 aamma Sineriak Futsal. Kukkuluttarnerup kinguneranik B-67 isertitsereernissaminut periarfissarsissualaavikkaluarpoq. Laban Berthelsen periarfissarsiortoq. Christian Rosingimik arsaarneqarluni. Mikki Brønlund. Ja. Minutsit qulingajaat kingulliit, siulliit. Kussammiut B-67-ermiunut akiuullualaavipput. Suu. Paarlatsissaqarniarnikkut inissisimanera taama ilungersunartigisoq. Niklas Thorleifsen, B-67. Imatut allanngortiterujussuartariaqanngillat Kussammiut maannakkut uani unamminermi ingerlanerat ajunngilaq, team timeoutertariaqalissagunik immaqa tassaanerussaaq anersaartulaarnissamut. Suu. Pisariaqartitsisoqalerpat taamatut unillitsiartoqalaassajunnarsooq Aqqalu Zeeb. Alapa Thorning iluatsinngilaali. Patrick Frederiksen. Ari Hermann periarfissangaatsiarsuarmik tunniunneqaraluarpoq Patrick Frederikseniminngaanniit arsarlu uniulaaramiuk iluatsinngitsoq. B-67 periarfissarsiortut Patrick Frederiksen, Niklas Thorleifsen, Ari Hermann. Tassa Søren Thorning Hansen taanna piareersimalluarpoq assut. Unamminerni isumalluutaangaatsiartarluni minutserpassuit unamminerit tamakkiallugit isersimasariaqartarluni assut qasujaassutsimigut inissisimalluarpasippoq Søren Thorning Hansen. Suu. Inuusuttuarannguugaluarpoq. Malik Hamari misiliigaluarpoq aamma målmandiugaluarluni isimmitsillaqqissorsuuvoq. Tassa. Suu, taamaappoq. Tassa aasaq pissartanngorniunnerit maani Nuummi pimmata assorsuaq alutornarnikuuvoq Søren Thorning Hansen angunnilu Kiti Jonas Hansen isersimaqatigiimmata. Tassa aamma taanna qaqutigoolaarami. Kinguaarii paanimi arsaqatigiittarneq. Suu. Kisianni tassa paarlatsissaqarniarnikkut akunnattoornerup kingunerisaanik taanna pivoq. Suu. Imatut pilersaarutaavinnikuunngikkaluarpoq Kitip inersimasuni pissartanngorniunnermi alianaarnissaa. Minutsit arfineq-pingasut sekundit 43 amigaataapput muminnissap tungaanut. Periarfissarujussuaq John Ludvig Brobergip atorluanngitsoorpaa. titarneq qaangersimammagu målimiittuusup taamaattumik. Imaluunniit team timeout. Taavalu alapa tamaavissuat nilliaffigisajaarnermut nakkartikkatsigu inuata arni naammappoq. Uagut alapa qiimmassarlugu kivinniarsariinnassavarput. Tamarsut nilliaffigisajaaqinagu. Sinnerani anersimi arsariussagut, akiussavagut. Lapanni, Lapanni, Leo, akeqqagut, tassa kisianni saneqqutillugu attorlugu. Ila. Taamaaliniarutta arsalerillaqqinnaartorujunngorujartuaannassaaq akeqqatsinnut. Taava saneqquttuaannavilissuangatsigu. Malugutilaarlugu ilaalluta. Ila. Forsvar, aamma taamatut ingerlavugut. Taali. Tassa dommeriuna målit tungaannut tikkuarmat frisparkertussanngorneq soruikkaluarakku målmand aamma titarnerup killerfiannguani nikorfalluni arsaq tunniunnikooriarmagu. Suu. Sunaaffa team timeout piumasarineqarsimasoq. Nakussammiut oqaloqatigiinnerat tusaallugu nuannerpoq, qiimmassaqatigiinneq taavalu imatut Inuttut ataasiakkaatut aaqqitassat eqqartoraat aamma nuannertorujussuuvoq, inuk ataaseq tamarsuarmik nilliaffigisaarlugu sukasarniarsarigunaraluaramikku iluaqutaanngitsumik. Taanna isumaqatigiillutik aaqqinniarlugu pimmata aamma ajunngiippoq. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 45 amigaataapput muminnissamut. Assut uteriisillaqqippoq. Suu. Peter Frederik Samuelsen. Tassa aamma unamminerni siuliani Peter Frederik Samuelsen takullattaarnikuuarput taamatut uteriilluni sukataartartoq. 3 mod 2. Søren Thorning Hansen assut aammalumi isimmitsillaqqippoq. Suu. Kinalusaatiginerpaa. Angusisaata. Tassa Søren Thorning Hansen. Måleriartuullunilu, forsvariullunilu. Alapa Thorning periarfissarsioraluarpoq iluatsinnagu taama kisimiikkami. Suu. Assersuisut marluk akornanni. B-67 periarfissarsiorpoq. Ken Jeremiassen qeqqani aqutsisaliullugu. Tassa Nielsi eqqaassanngikkaanni massakkut B-67 inuusuttuarartaa isersimapput. Niels Svane. Minutsit arfinillit sekundillu 15 amigaataasut B-67-ermiut isertitseriarnissaminnut periarfissarsivingajaavipput. Iluatsinnaguli. Aamma unammineq una Niels Svanemut immikkuullarittutut immaqa taaneqarsinnaavoq Nielsi Kussammi meeraallunili arsartartuunikuuvoq. Aap. Angutaallu sungiusaasutut Kussaap angusarisarnikuusaanut sunniutilerujussuulluni. Suu. Niels Svane. Kisianni Niels Svane aamma timersoqatigiiffik FC Malamuk sinnerlugu arlaleriarluni inersimasut pissartanngorniunnerani silami peqataasarnikuuvoq, tassani inersimasuni malunnaatilimmik saqqummeqqaarnera tassani pinnguatsiarpoq. Suu, tassa Malamummi peqataalluni aamma årets spilleritut toqqagaanikuuvoq. 2014-iumiunnguatsiarpoq tamaani Nuummi unammersuarnerup ingerlanneqarnerani. Minutsit tallimat sekundillu 16-it amigaataapput muminnissamut, B-67 periarfissarsiorpoq. Isertillugilumi. Christian Rosing. B-67-imi isertitsisuulluni. Taamaalilluni B-67 marloraarpoq. Kussak maannamut ataaseraartoq. Taamaattoq B-67-ip ukioq manna pissartanngorniunnermi peqataanermini målimik ataatsimik kinguaqqaneq aamma misigilaarallarujaa. Suu. 1-0-imut Kussak siuaqqaarnikuugami. Patrick Frederiksen timimigut nukittungaami qaangeruminaattorujussuusannguatsiarpoq unammisaralugu. Suu. John Louis Broberg. Patrick Frederiksen. Målimiittulli asserluarpaa. Aajuna arriilli sinnerani takuarput John Louis Patrick tunillualaavikkaluaramiuk. Suu. Unamminerup immikkoortuani siullermi minutsit, 4 minutsit 37 sekundillu kiserngorput. B-67 marloraarluni isertitseqqammertoq. Kussak suli ataaseqaqqasoq. B-67 periarfissarsiorpoq. Kussak N-85-ilu aqagu qasuersaarfeqalaartussaapput. Suu. Taakkuulluni aamma taanna qasuersaalaarnissaq pisariaqalivinnguatsiarami. Tassa taamaappoq. John Louis Broberg. Iluatsinngeqqalaarlugulu. Taamatut målmandip målip eqqaat akiani eqqaanut milerujussitillugu tunniussinerani aamma periarfissat takkuteriataarsinnaasaramik aatsaannguaq taamatut pisoqangajavippoq Patrick Frederiksen. Ari Hermann. Arsap aninnginnerani Kussammiut arlaat attoqqissimammagu taamaattumik teqeqquaninngaanniit B-67 aatsaannguaq aallartitsineqarpoq. Minutsit pingasut sekundit 55 amigaataapput. Frisparkiugaluarpoq aatsaannguaq. Suu. Ersarissumik Ari Hermann tigummineqarmat. Patrick Frederiksen, Ari Hermann. Ari. Periarfissarujussuaq, pilersuanngitsoorpaat. Ajunngivissumik tunioraatipallassinnaarlutik. Tassa. Taama periarfissamik annertutigisumik atorluajuaannarpajaartoq Ari Hermann. Qaqutigoorpoq taama iluatsitsinngitsoortigisarnera. Isimmissillaqqissukasiugami. Suu, John Louis Broberg. Taamaappoq. Allorneq ataaseq naammagisarpaa sakkortujaakasimmik isimmitseriarnissaminut. Aqqalu Zeeb. Oi. Massakkut isertillugu. Unammisut naligiitsilerpai. Tassa Aqqalu Zeeb anniaateqaraluarluni takutitsip. Aajuna. Allallit saneqquasinnarlugit inissilluavillugu isertippaa. Aamma soorluuna Malik Hamari aggipallattarnera ammoorluni ilisimaarippasillugu qummut sakkortuumik mooleriartoq. 2-2. Minutsit pingasut sekundillu qulit amigaataapput muminnissamut. Eqqaamanerlunngikkukku Aqqalu Zeeb inuusuttuaraanerma nalaani Arctic Winter Gamesimi arsaannermi nunarput sinnerlugu aamma unammeqataanikuuvoq. Taamaannguatsiarpoq. Inuusuttuaraallunili arsalerillaqqissorujussuugami. Søren Thorning Hansen periarfissarsiorpoq. Ida Frederik iluatsinngikkaa sinaatungaaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsivoq. Muminnissamut minutsit marluk sekundillu 20 amigaataapput. B-67 inuusuttuarartai massakkut arsartinneqarput. Mikki Brønlund. Tassa arsaqanngitsumi René Eriksen Petersen paarineqarsimagunarami, frispark B-67-imut. Peter Frederik Samuelsen. Ajoqeqqan periarfissarujussuaq. Suli aamma. Alapa Thorning. Aajuna arriillisinnera takussavarput. B-67-ermiut arsaq peerluannginnamikku. Suu. Søren Thorning Hansenip periarfissarsiullualaavikkaluarpaa. René Eriksen Hansen. Illuatungaanili ingerlatiinnavik. B-67-ermiut isertitsipput. Aajuna arriillisinnera takussavarput. René Eriksen Petersen. Oqallaalluni sukkanini atorlugu kontramålerpoq. Taama pisoqalertortigisarpoq. Kussak siuangajaavereersoq. Suu. Sekunderpassuunngitsut qaangiutiinnartut B-67 siuarpoq. Tassuuna futsali arsartariaasa sukkasoorujussuugami. Sinaatungaaniit B-67-ermiut arsamik aallartitsisussanngorput. Sualummik arsaq apuutingajanneqarsimalluni målip tungaani arsaarneqapallalluni taava ikanninngorluni saassusseriasaarnissamut periarfissaq ammartarami taamaalluni, arsarneq mumeriasaarsinnaasaq futsalimi. Alapa Thorning. Ajunngivissumik arsaq aallarukkaluarpaa. Suu. Kingulleq sakkortunaalaaginnaramik aajuna. Atulloqquasinnarlugit. Tassa 40 sekundit amigaataaginnalerput unamminerup immikkoortuaani siulliup naammassineqarnissaanut. Muminnissap tungaanut Kussammiut arsarnertik arlalitsigut naammagisimaarsinnaalluarpaat. Suu. Paarlatsissaqarniarnikkut arlaleriarlutik eqqaareerparput ilungersunartumik inissisimagaluarlutik. Taamaattoq akiulluartorujussuupput. Suu. Imminnut sungiukkaluttuinnarpasikkamik aamma apeqqutaasarnermut ukiup sungiusarfiusup ingerlanerani arlaleriarluni klubbinut allanut unammisarsimaneq. Suu. B-67-ip taanna assorsuaq iluaqutigisarpaa Nuummi IT-79-ikkunnut, sineriak futsalimut, GSS-imut, Nuummut unamminissaminnut periarfissaqartarput. Aamma Nuummi ima Nuuk Ligaqartarami, ingerlaavartumi unammisaqattaarnera weekendini ingerlanneqartartut. Taannalu naammassigaangat ingerlaannaq paja aamma, Ingerlaannapajaa angunniunnerit ingerlanneqartarlutik. Tassalu Nuummikkut Kussak marloraarpoq, B-67 pingasoriartoq, aajukua unamminermi isertinneqartut. Kussak siuartillugu Peter Frederik Samuelsen kusanaqisumik siulliulluni isertitsivoq. Niklas Thorleifsen. Unammisut naligiitsilerlugit. Aqqalu Zeebip isertitaa. Taavalu 3-2-mut René Eriksenip isertitaa. Kussak isertitsinngilaqattaareersoq. Minutsit 10 missiliorlugit oqaloqatigiinnissamut maannakkut piffissaqarput. Sassaqqiiaarpata Ilulissaninngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq.